Wel, dyma ni sesiwn olaf her 20. Felly heddiw ni'n mynd i wneud heriau 16 i 20 i chi. Diolch eto am eich ymroddiad ar hyn o bryd, felly'r fideos ar hwb ac ar trydar. Diolch i'r staff hefyd sydd wedi ymuno mewn ac i'n ddisgyblion hefyd, da iawn chi. Mae'n bwysig iawn i chi cadw lan gyda sgiliau chwaraeon chi ac yn amlwg i cadw eich ffitrwydd lan yn ystod y cyfnod yma. Felly fel ni'n dweud, heriau 16 i 20 heddi. Mae nhw yn ymuno mewn gyda ni hefyd yn bwnsio lawr fan hyn. A wedyn hefyd bydd un ychwanegol, so 20.1, jyst un hwyl ar y diwedd i chi drio os chi moyn. Pob lwc. Am y teimlad, wybiau heibio nôl